Saluete sodales. Hodie vobis aliquid ex Erasmi epistulis recitabo. Qua usquad ad hoc tantum litteras antiquiores recitavi, taque nunc mihi videtur esse tempus ut aliquid recentioris aevi vobis praelegam. Et sic ut semper invenietis ipsa verba scripta apud latinitium.com. Sed ad rem nunc transiamus. De Erasmi itinere hiemali. Pervenimus tandem et quidem in colum tam et si in viti sut apparet et superis et inferis o duro iter quem ego post hac herculem quem ulissem non contemnam. pugnabat iuno semper poeticis viris in festa rursum aiolum solli citarat nec ventis modo in nos saevi ebat omnibus armis in nos dimi cabat frigora acerrimo nive grandine pluvia imbre nebulis omnibus denique in hisque nunc singulis nunc universis nos oppugnabat prima nocte post diutinam pluviam subitum atque acre obortum gelu viam asperrimam effecerat accessit nivis vis immodica Deinde grando, tum et pluvia, quae simulat quae terram arboremue contigit, protinus in glaciem concreta est. Vi disse spassim terram glacie incrustatam, nec id ai quali superficie, sed colliculis acutissimis passim extantibus. Vi arbores glacie vestitas, ad ioque pressas, ut aliae summo cacumine imum solum contingerent aliae ramis lacerae, aliae medio trunco discissae starent, aliae funditus e vulsae jacerent. Jurabant nobis, e rusticis, homines natu grandes, se simile nil umquam in vita vidisse antea. Equis interim eundum erat, nunc per profundos nivium cumulos, nunc per sentes glacie incrustatos, nunc per sulcos bis aspersos, quos primum gelu dur deinde et glacies acuerat, nunc per crustam quae summas obduxerat nives, quod quid mollius erat quamut equum sustineret, durius quamut ungulas non scinderet. Quid inter haec animi erasmo tuo fuisse credis, Insidebat attonito equo, eques attonitus, qui quotiens aures erigebat, ego animum deicievam, quotiens ille in genua procum bebat, mi pectus saliebat. Iam bellerpon ille poeticus suo terrebat exemplo, iam meam ipse temeritatem exsecrabar, qui mutae belluae vitam et una litteras meas commiserim sed audi quiddam quod tu credas ex veris Luciani narrationibus petitum ni mihi ipsi batto teste accidisset cum arx iam ferme in prospectu esset offendimus omnia undique glacie incrustata quae ut dixi in nivem inciderat et erat tanta ventorum vis ut eo die unus aqua alter collapsi perierint Flabant autem atergo, itaque per de clive montium me demit tebam, per summam glaciem velificans, atque interim hastili cursum moderans. Id erat clavi vice, novum navigandi genus. Toto ferit inere, obvius fit nemo, fitnemo, sequiturnemo. Adio non solum saiva, sed etiam monstruosa erat tempestas quarto vix demum die solem aspectimus hoc unum extantis malis commodi excarpsimus quod latronum in cursus timuimus minus timuimus tamen ut homines pecuniosos decebat haec narratio erasmi mihi valde placet mestam quam fabula et omnino eius epistulae sunt dignissimae quae legantur uh, aliae sunt breves uh, aliae sunt uh, longius colai sed omnino uh, wobis uh, commendo has epistulas si vultis alia me audire recitata uh, latinitium.com adire potestis tantumst bene valete